Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam thov leej txhua tus, ntawm no kuv Nom Thej kuv yuav rov qab tuaj tawm nyob rau saum huab cua. Kuv tuaj hauv pes nyoog Vajtswv lub peb caug, kuv tuaj ntawm kuv li niam nkauj ntawm thiab kuv txiv Nuj Tsis lub npe tuaj. Hauv hnub no kuv rov qab tuaj, kuv yuav tuaj hais ob lub ntsiab lus. Lub ntsiab lus thib ob, lub ntsiab lus thib ib yog hais rau poj dab iab. Qhov uas kuv hais rau poj dab iab, niam txiv yug tau tus tsis zoo nkauj, liab thiab cuam xa tau nkawd lub ntsej muag tuaj rau poj dab iab lawm. Yog li ntawd nws tsis txaus siab rau nws lub ntsej muag. Yog li ntawd nws tu siab rau nws lub ntsej muag, nws thiaj siv duab AI los pab saib duab AI puas yuav hloov tau. Tiam sis duab AI los kuj pab tsis tau nws thiab. Tog kawg nws kuj cia li tawm nws lub ntsej muag tib lub nyuag ntsej muag thu liab ploog, ho di ncauj liab plaim, npaum li uas tus me nyuam yaus uas tham qhov pliab uas tsis paub tham na yom. Li ntawd qhov no yog qhov uas peb pom tau tias poj dab iab daim duab, tus uas hais xov xwm uas siv daim duab AI zoo nkauj es nej tuaj hais hais ntawd, ces yog tus uas kuv muab tso no rau nej sawv daws tau saib na. Kuv tso poj dab iab lub ntsej muag rau peb sawv daws tau saib nyob rau ntawm no na. Pab tsis tau poj dab iab, koj lub ntsej muag na yom. Lub tiag tiag ces qhia li no rau peb sawv daws paub. Rau qhov niaj hnub nim no qhov li nkaus na AI qab pob tw twb yog liab thiab cuam xa liab thiab cuam nkawd lub ntsej muag tuaj rau nws lawm ne, es nws thiaj li ua nkaus na AI qab pob tw xwb. Pes tus los kuj liab kuj xa liab lub tuaj lawm thiab, cuam los kuj xa cuam lub tuaj lawm thiab. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub tias lawv pab pawg no yog pab pawg cuav mos, pab pawg no yog pab pawg uas tsis kam tawm los ua tim khawv raws li qhov tseeb. Pab pawg no yog pab pawg uas ua tim khawv cuav, pab pawg no yog pab pawg uas nto lwm leej lwm tug. Ua cas kuv thiaj tias nws nto lwm leej lwm tug, nws tsis muaj tim khawv pov thawj hais tias tij laug Maiv Yoov yog niam txiv rau li cas. Rau qhov tij laug Maiv Yoov yog ob nus muag na na, qhia rau nej sawv daws tau paub li ntawd. Tij laug Maiv Yoov yog kuv tus muam, ho kuv yog tij laug Maiv Yoov tus nus xwb. Yog li ntawd niaj hnub no nej pom poj dab iab nws huaj cheej na, qhov uas nws ua li no nws huaj cheej na, rau qhov txog lub zwm txwv uas dab nyug yuav tsis tau kav lawm, dab nyug thiaj huaj cheej na. Yog ntawd poj dab iab ua zaj ua nteev los ua tsis zoo siab li yom, muab kiag Nom Thej thiab Maiv Yoov ob tug coj los lo kiag ua ke saib ob tug pog yuav npau tshuav siav tuag tias mas ua nyob wb tus yooj yees li no twb tsis tau muaj dab tsi rau wb los li. Uas kuv li niam nkauj ntawd thiab uas kuv tij Nuj Sis Loob tsaug hais tias poj dab iab tes hauj lwm, tes hauj lwm cuav nrov thoob ntiaj teb, neeg ntiaj teb tau paub hais tias poj dab iab ua tes hauj lwm tsis muaj tseeb, tsis muaj tim khawv pov thawj hais tias tij laug Maiv Yoov yog niam txiv tau li cas. Ok, yog li ntawd qhov no qhia rau neeg ntiaj teb hais tias poj dab iab yog tus uas cia dab nyug tus uas tuaj kub, nws tus Yexus uas tuaj kub tuaj kaug thiab nws tus Vajtswv tus uas qhov muag pom tsis tau, tus uas los txhoov nws lub siab, nws thiaj ua nruj ua tsiv ua kub ua ntaiv li ntawd tuaj rau tij laug Maiv Yoov ob nus muag no na. Qhia no nej sawv daws tau paub li ntawd. Yog li ntawd lub ntsiab lus thib ob tom ntej no na yom, lub ntsiab lus thib ob tom ntej no, poj dab iab muab kuv li niam nkauj ntxawm txoj lus coj los tso nyob rau saum uas YouTube lossis saum Facebook yom. Qhia qhov no qhia rau peb neeg ntiaj teb sawv daws tau paub hais tias qhov uas kuv txiv Nuj Sis Loob yuav los cheem tsov cheem rog rau lub teb chaws tiaj rhawv zeb no na, muaj tseeb raws li kuv li niam nkauj ntxawm tau hais lawm. Rau qhov tej uas niaj hnub nim no kuv li niam nkauj ntxawm tau hais tias tus Tswv yuav los cheem tsov cheem rog tiaj rhawv zeb. Hmoob pib los teb chaws Amelikas los na, Hmoob twb pib raug xa zuj zus los na. Poj dab iab na, yog koj tsis xav kom Hmoob raug puas tsuaj ces koj cia li tsum li koj mus xwb. Yog koj yuav xav kom Hmoob raug puas tsuaj ntawd koj txhais tes de a tsij nqa kiag kuv li niam nkauj ntxawm daim video koj nqa mus rau nom tswv Nplog thiab nqa mus rau nom tswv Nyab Laj ces lawv ua hauj lwm xwb. Lawv ua hauj lwm rau Hmoob ces tiav raws li kuv li niam nkauj ntxawm tej lus hais xwb. Rau qhov ua cas kuv thiaj hais tias kuv li niam nkauj ntxawm tej lus muaj tseeb, hais tias Hmoob yuav raug xa, nim no Hmoob twb raug xa lawm lawm. Tiaj rhawv zeb os, tom ntej no kuv txiv Nuj Sis Loob yuav los cheem tsov cheem rog. Kuv yuav ntsia saib koj tus Vajtswv uas qhov muag pom tsis tau thiab tus uas tes kov tsis tau, koj tus Vajtswv tus uas tuaj kub tuaj kaug saib puas yog tus uas yuav los cheem tsov cheem rog tau no na. Qhia rau koj paub li ntawd. Yog li ntawd koj nej sawv daws xav paub thiab xav hnov qhov tseeb, neb hais kom tau poj dab Iab, nws tuaj nrog peb sib debate nyob Vaj Lug Kub, nyob rau saum uas ib nta ntuj rau nws ntiaj teb nej sawv daws tau pom. Saib pab twg yog pab uas paub Vaj Lug Kub xwb, saib pab twg yog pab cuav, pab twg pab tseeb xwb. Yog li ntawd nej yuav paub tias qhov muaj thiab qhov tseeb. Poj dab Iab na, kuv hais qhia li no rau koj tau paub na. Hnub ntawd coj kiag koj tug los thiab kuv mam coj kuv tug los thiab, mam li sib hais me. Muaj cai tsis nyob lig, kuv mam coj kuv tug los thiab koj mam coj koj tug los thiab. Kuv tug mas yog tus uas pom tau thiab kuv tug yog tus uas kov tau, tiam sis koj tug yog tus uas kov tsis tau thiab tus uas qhov muag pom tsis tau. Tsis coj kiag koj tug ntawd los nrog peb sib debate nyob rau saum huab cua no xwb. Yog li ntawd hnub no koj teg hauj lwm yog teg uas vuab tsuab nyob rau hauv uas thwj pov loj tau sau, nws tau qhia meej hais tias tsis tsim nyog nej yuav hais tej lus vuab tsuab thiab tsis tsim nyog nej yuav ntshaw hais tej lus ntawd. Tej lus ntawd xav xwb los twb ua rau nej txaj muag kawg nkaus li lawm. Ua cas hnub no koj yuav tuaj hais tej lus vuab tsuab, koj muab tej lus Maiv ua ob nus muag los sib law hais tias kom wb ob lub siab no khib khib no yog wb tsis khib koj li. Qhov no qhia rau ntiaj teb sawv daws tau paub tias koj tab tom ua dab Nyig Nyug teg hauj lwm no na. Koj tab tom ua koj teg hauj lwm yuav qhia rau ntiaj teb tias koj yog leej twg. Hnub no paub hais tias koj yog tus uas ua tim khawv tsis tseeb, raws li Vaj Tauj Lus hais tias tsis txhob ua tim khawv nto kwv tij zej zog, tsis txhob saib tsis taus nej tej kwv tij no. Yog li ntawd hnub no na yog koj xam maj muab tej lus Maiv ua ob nus muag na coj los mus sib law na, ua dev, tej no tsis txob wb ob tug no na yog. Cov neeg hauv ntiaj teb no, niaj hnub no poj dab Iab thiab Vam Awb lawv pab pawg uas siv AI na, thiab xib qwb tawj teev cov uas hais lus, uas hais lus hauv qhov dub dub tuaj na yog, thiab pes tus cuav na, es nws hais tias nws yog lub pob zeb kiag no yog, es nws hais tias nws yog lub pob zeb, ua dev tshaj plaws. Tshuav dev, nej cov no na, lub ntuj ceeb tsheej uas nej tus vaj tsiv npaj rau nej tsis yog lub uas kaj nrig yom. Lub ntuj ceeb tsheej uas nej tus dab vaj tsiv uas npaj rau nej ntawd yog lub uas nej ib yam li uas kab puj toj siab hais uas yog lub uas muaj cov maib khe khe nyob tom uas roob toj ntag xwb. Qhov no qhia rau nej hais tias nej lub ntuj ceeb tsheej twb yog lub to tag lawm na. Yav nram ntej uas kuv tseem nyob, kuv muab hais ib qho lus nyob rau saum no. Yav nram ntej uas kuv tseem nyob rau hauv church na, niaj hnub no pib muaj na, pib muaj tsam muaj rog, pib muaj kev kub ntxhov nyob rau ntiaj teb no. Ua li Tswv Yexus tau hais nyob rau Mathais tshooj 24 thaum nej hnov ib lub teb chaws sawv tawm tsam ib lub teb chaws, ib lub teb chaws yuav sawv tua ib lub teb chaws, twb qhia hais tias kuv twb los nyob ze ze nej lawm. Yog li ntawd, thaum uas kuv tseem nyob rau hauv lawv lub church quav dev thiab lawv lub church quav qaib ntawd na, lawv hais tias thaum uas muaj tej ntawd ces cov uas ntseeg Yexus ces twb ya tag mus saum ntuj. Ua cas niaj hnub no poj dab Iab lawv tseem nyob qhov muag hle hlo ntawd ua cas tsis tau ya na? Ces cov uas muaj kev ntseeg tiag tiag ces cov ntawd twb mus nrog tus me nyuam yaj noj tshoob lawm. Tshuav ntev nej thiaj pom tus me nyuam yaj. Zoo li nej koj twb tsis muaj hnub uas pom tus me nyuam yaj na. Cov neeg uas yuav pom tus me nyuam yaj, cov neeg ntawd yog cov uas tsis los piav tim rau lwm leej lwm tug, thiab cov neeg ntawd yog cov uas tsis los mus thuam lwm leej lwm tug, thiab cov neeg ntawd yog cov neeg uas hais lus zoo, tsis hais lus vuab tsuab li poj dab Iab lawm na. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb sawv daws tau paub li ntawd. Yog li ntawd nej xav paub, kuv yuav coj peb mus saib nyob rau ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau ntawm uas Exekees na. Exekees tshooj 38 yom, nqe 11 na. Hmoob raug xa los raws li qhov kuv niam nkauj ntawm tau hais na. Nej uas tib tug mloog, Hmoob raug xa los Hmoob yuav raug puas tsuaj na. Koj hais tias kuv yuav mus vij lub teb chaws uas tej zej zog uas muaj ntsa yeej thaiv, kuv yuav tua cov neeg uas nyob tso siab lug, lawv tej zej zog tsis muaj ntsa yeej thaiv, tsis muaj tsis muaj ntsa yeej thiab tsis muaj rooj vag thaiv. Koj yuav huab cov neeg uas nyob hauv cov nroog uas yav tag los twb raug puas tsuaj ib zaug lawm. Lawv twb tawm hauv lwm teb chaws rov los sib sau ua ke na ne yom. Nim no yav tag los lub teb chaws uas yog Hmoob nyob lub teb chaws Nplog na, Hmoob tawg mus puv ntiaj teb na yom. Hmoob twb puas tsuaj ib zaug ntawm lub teb chaws Nplog uas xyoo 75 uas tsov rog Vaj Pov na yom, lawv hais tias tsov rog Vaj Pov na, Hmoob twb raug puas tsuaj ib zaug ntawd lawm lawm. Tiam sis nim no Hmoob twb rov lwm teb chaws rov qab los nyob rau hauv lub teb chaws no lawm. Nej ua tib zoo mloog nej thiaj yuav paub na. Qhov uas hnub no poj dab iab muab kuv niag niam nkauj ntxawm txoj lus hais tias tus Tswv yuav los cheem tsov cheem rog hauv tiaj chaw zeb no na. Qhov uas tus Tswv yuav los cheem tsov cheem rog twb vim yog hais tias Hmoob raug xa los lawm. Thaum Hmoob xa los Hmoob nyob rau qhov twg ces thiaj tiav raws li Tswv Yexus tej lus cia tsuas tias cev tuag nyob qhov twg da npoj yuav sau ntsug qhov ntawd. Hmoob nyob qhov twg ces txhua haiv neeg hauv ntiaj teb no yuav sau tuaj muab Hmoob nqos rau qhov ntawd. Cia tau thaum ntawd saib Petus Cua thiab Xwb Qwb Vam Tawj thiab Xwb Qwb Tawj Teev lawv tus vaj tswv pom los cawm tau Hmoob rau lub sij hawm ntawd xwb tos na. Ok, saib haib tus twg yog tus uas yuav cawm tau Hmoob. Kuv txiv Nuj Sis Loob kuv yeej hais tau tias nws yog tus tswv cheem rog no na. Muaj tseeb raws li qhov kuv niag niam nkauj ntxawm tau hais os. Yog li ntawd kuv muab qhov Vaj Lug Kub no los nyeem no pub rau peb sawv daws tau mloog xwb. Peb mam li uas sib ntsib dua nyob rau lwm daim. Poj dab iab tus niag ntsej muag qias neeg liab thiab cuam twb xa nws lub tuaj lawm los nws tseem siv duab AI los hloov thiab na. Ua pab nws txaj muag, tsim neej no thiaj txawj pom tus poj dab iab no, nws thiaj txawj siv duab AI tiag tiag yom. Qhov no qhia rau peb paub tias nws zoo li cas no mos.